ไม่จำเป็น จะนั่ง ฮะ นั่ง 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 คืออะไรไม่เข้าใจ นั่ง ถามว่าต้องยืน นั่ง na paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabheyya, ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā, tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo.